Maremu keni xurusinden ŋa, xurusinden kite ɲa do xurusinden ŋa a taxandira xo. Xurusinden ŋa taxandira xe hana ŋa ya nan xurusinde Alla dangani. Xo an ga na ti xa ga hitana ŋa hibe xurusinde be dabarini banan kota ŋa maxa lahiya, maxa immance njaxa, maxa immance njaxe, a do ken tana ŋa, maxa sadaka kundun ŋa. Ken be fana ŋa, hillandi ŋa, a yani xurusinde ŋa, na ɲa ti Alla tana ŋa. Ken, an ga la ken ɲa ti xanuye ɲa yi ba, ma an ga la ken ɲa ti xoronde ɲa yi ba, ken ni yillan kappe ɲa nan xurusindi kamanin tanan dangani. Misali, na an ga na tan nan xurusindi jinnan dangani, maxa nan xurusindi xabra dunkon dangani. Sikkandi ŋa, a yani xurusinde ŋa, ke be dagante ŋa ni. A di ke taxandira xe kundu, ke ke ŋa, ke ke tuwinte ɲa ni, a yani nan xurusindi ko na i ga kundu, ma nan xurusindi na mbire tay, nan daga mi tay. A ti ku taxandira xo sikke a yani nan xurusindi Alla dangani, bane, a do nan xurusindi Alla tanan dangani, xanuyen kamma, a do xoronden kamma, a do nan xurusindi kunduta, ku do na ɲige, maxa na gaga, maxa na mukken ŋa, na mukken daro. Yani, ke yani hinu ŋa, a ga dongini xurusinden xibaren ŋa, walla ɲaga aro de maruno kanda, xanu ale xado baraje.